FM, Falam FM, Radio, Falam FM, Radio. Falam FM Radio. Ramsung ramleng ih um Falam Community Media a ngai ih thazaang in pek ringringtu duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Falam Community Media sungtel pakhat a si vemi keimah Mai Nini Luing in nan kutnem ka lo kai sal a si. Atu caan ahcun hnipuan suakfai lo timi thu ngaitlang dingin ka lo sawm duh a si. Hnipuan suakfai lo. An innsang din hnu kum rei lo te ah an umnak veng thotho ih inn pakhat ceihkhan an va lei. An pa hi office hnaṭuan a si ih an nu in online ihsin thil a zuar thung. An nupa in thunuam rel tlang phah in rawl an ei tlang ṭheu. An ṭhawn awknak thlaruk hnuah an hmuansak inn ceihkhan cu innsang pakhat in an ra lei ve. Cutiin inn hnen an nei phah cu a si. An inn hnente an ra umnak thla nga hrawng a rei hnu, zingkhat cu an nupa in thawhhlam an ei rero lai ah an nu cun, "Aa u, zohhnik, kan inn hnen nu ih hnipuan suakfai lo zia khi setpia phut a telh mal tuk maw si ding? Maw washing machine a rinsan tuk ih a kut in a hnuai bet nawn lo ha. Hitawk hmanin a fai lo zia kan hmu thei si khaw. Mai kiangte ta hman hmu thei lo lawmmam teh," tiin an inn hnen nu ih hnipuan suakfai lo thu cu an pa a sim rero. An pa cun an nu ih khihnak lam cu a hei zoh ve ko nain ziangkhal ṭong lem loin a rawl ei keel in a ei rero men. Nidang ih an inn hnen nu ih hnipuan suak a ton caan khalah hi lawmmam ih hnipuan suakfai dah lo tiah a phun rero ṭheu. An pa in an nu ih phunzainak pawl thei ṭheu khal sehla relpi lem loin thudang a relpi ṭheu, asilole daitein a umsan men sawn ṭheu. A hmaizarh colh ni zingkhat cu an inn hnen nu in hnipuan val le fai mawi tak kha a zar rero lai a vun hmuh thut hi. "A u, zohhnik, zohhnik, inn hnen nu khi simtu a nei maw si ding? A hnipuan suak a fai in a var mawi thlang nasa," tiah an pa hnenah cun a ti. An pa cun, "Kan sangkate thlalang ka hnutfai ruangah a si kha," tiah aw vin deuh hnawn in a rak ti. An pa ih rel duhsan thei thiam lo ih a suhsal tikah an pa cun mai sangkate thlalang balhzia hman hmu thiam loin hmuansak nu ih hnipuan suakfai lo ah na rak phun riangri. Curuangah tuizing cu ka thin in a tuar nawn lo ih zing na thawh hlanah keimah in ka rak hnulfai thluh a si kha, tiah an pa cun thinheng deuh nawn in a ti. Atu ih kan ngaimi cu hi hmuah in kan cemter hrih ding. Falam Community Media a ngaitu nan zate parah lungawinak tampi kan nei.